Będziemy o tym dzisiaj mówić oczywiście, jakie są wyzwania przed bibliotekarzami, ale myślę, że to, co byłoby najbardziej zauważalne i najbardziej skuteczne w tej chwili, to poprawa infrastruktury bibliotecznej. Nasza rola jako samorządowców, żeby bibliotekarzy wspierać na wszystkie możliwe sposoby. Zobaczmy na to, co rozpoczął Gdańsk kiedyś w Manhattanie, potem Rumia na dworcu Sopot, Sopoteka, ale tu w Wejherowie. Te biblioteki naprawdę mają takie drugie życie, one bardzo wyszły do przodu, do czytelnika. Bibliotekarze znacząco podwyższyli swoje kwalifikacje w ciągu ostatnich lat. Ich działalność jest coraz szersza. Wyzwania, które przed nimi stoją, są zaspokajane w coraz lepszym stopniu. Biblioteka to już nie jest strefa ciszy, gdzie się przychodzi i się stoi za kontuarem i można sobie złożyć zamówienie na książkę. To jest przyszłość nasza, żeby naprawdę te książki, te biblioteki otworzyć tak na zewnątrz.